Nɔviwo migblɔe na Bosanu be awovlo nɔviwo. Migblɔe na Satana be awovlo e. Awovlo, awovlo, awovlo e. Awovlo, awovlo, awovlo e. Migblɔe na Bosanu be awovlo nɔviwo. Migblɔe na Satana be awovlo e. Awo dzokatɔwo dzodzo nyanyanya ɖela Yesu ɖe gbe. Dzokatɔwo dzodzo nyanyanya. Dzokatɔwo dzodzo nyanyanya ɖela Yesu ɖe gbe. Dzokatɔwo dzodzo nyanyanya. Awo migblɔe na Bosanu be awo vlo nɔviwo. Migblɔe na Satana be awo vlo. Awo migblɔe na Bosanu be awo vlo nɔviwo. Migblɔe na Satana be awo vlo he. Awo vlo, awo vlo, awo vlo he. Awo vlo, awo vlo, awo vlo he. Migblɔe na Bosanu be awo vlo nɔviwo. Migblɔe na Satana be awo vlo he. Dzokatɔwo dzodzo nyanyanya ɖela Yesu ɖe gbe. Dzokatɔwo dzodzo nyanyanya. Adzetɔwo dzodzo nyanyanya ɖela Yesu ɖe gbe. Dzokatɔwo dzodzo nyanyanya. Awo migblɔe na Bosanu be awo vlo nɔviwo. Migblɔe na Satana be awo vlo. Nɔviwo migblɔe na Bosanu be awo vlo nɔviwo. Migblɔe na Satana be awo vlo. Miawoe zɔ, Yo. miawoe zɔ, miawoe zɔ, miawoe zɔ. Yo, Míaƒe hã woe zɔ. nukpɔlawo tso didiƒe, kpuiƒe kple aƒe sia miawoe zɔ. Eh, mía miva míasrɔ̃ ʋe ʋe tɔwoe be ka dzi egba. Eh, míedza dom na ame sia ame, míaƒe nukpɔlawo, míaƒe nusrɔ̃lawo be mi katã miva míasrɔ̃ ʋegbe. Mía míaƒo ta ƒu míakpɔ be nu vevi ɖeka va ɖo le mía degbe me, ʋegbe me ɖe. Aleke míayɔ wɔɖia ɖe? Ee, ʋegbe nye nu yi ke keke ta ŋutɔ. Ekeke ta tso akpa yi ne tso ne ʋenyigba. Egbea to vovo le teƒe vovovowo. Nu ɖeka míeyɔ ŋkɔ bubu nɛ le afi aɖe. Ne eɖe afɔ eyi du tokɔ bubu aɖe mea, gbeɖiɖi bubu aɖe gale nu ma ŋuti. Ne egayi afi bubua, wogayɔnɛ ɖe bubu. Gake ne míeƒo ƒoƒu ye míeʋe viwo míeʋe gbe domaa, ame sia ame sea nɔvia gɔme elabe gbe ɖeka ko nye gblɔm míele. Ta miva mísrɔ̃ ʋegbe. Míagage ɖe míaƒe nyawo me, míaƒe nyagbewo, míaƒe gbeɖiɖiwo míatsɔ wo ƒo ƒu ke míakpɔ be ɖe gbe ɖeka ma yi ke ƒo mí ƒu abe ʋeawo enea. Danyo, abe mía ŋkɔ sem o lo. Oh, nyawa. Danyo menu ƒom haɖeke o. Fifia mi ne me ƒoƒo mi sema. Mi sema. Nu ka ma wɔ? Nye ame seme. Ah, okay. Ewo. Ke mi mienya nya tɔnye sema. Eh. Nya me ŋkɔ se. Ayo. All right. Nye me mia ŋkɔ sem o lo. Ah. Gbɔna kpo gbɔwo ɖa kpo mɔ. Eh, Maraku, ya Maraku mie ma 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 sia ma ŋkɔ sem ta. Okay. Akpe. Anyo, Maraku mi dzi. Ye. Okay. All right. Yo. Ta egba míele ka dzi. Míaƒe tatɔ Dr. Wɔnyo le afi ya. Míafo Attorney Cyrus ele afi ya. Da enyo nam ele afi ya. Nye ŋutɔ Mama Vero. Etsa me dzi na Sista Vero hafi wòva trɔ zu Mama Vero. Ta mí katã míele afi ya. Yo, akpe Ta akpe na mi. míagate ɖe mía de ƒe ŋu ee. Míaƒe nukpɔlawo, míesrɔ̃ gbeɖiɖiwo, míesrɔ̃ míaƒe gbea ƒe gbeŋɔŋlɔdzesiwo yi ke nye alphabet. Yi míesrɔ̃ míaƒe vowels yi ke nye gbeɖiɖi ƒe dzesiwo. Ye míeƒo ƒu awɔ wo nya ɖeka, nya eve, nyagbe. Míege ɖe xeyawo katã me. Ke eya dzi ko yim míele. Míatso nya ɖe vovovowo, míaƒo ƒu be wòanye nya ɖeka, míada ɖe eya me ne ame sia ame nanya. Elabe ne etso A ye netso B ye neƒo ƒua, ezu ab. Ne etso A ye netso B, netso A gakpe ɖe eŋua, ezu aba. Hã. Nu yawo tɔgbia ye ƒoƒoƒu ye wònye gbea míegblɔna. Ta ya ŋu ko míebe míagate ɖo. Míatsɔ ge vovovo elabe míewɔe. Ame sia ame ne ame yi ke gbe gɔme dzem hã nakpɔ tɔ le eme. Ame yi se gbea ho ehiã ne enya ʋegbe ƒe totoea ƒea, ne míetso nanewo do wòge ɖe adaga na ame via wòahi ɖe go na mí akpe na mi. Danyo kple fo Cyrus míaƒe ʋuƒula henye míawo megã Dr. Wɔnyo mina mízɔ ɖe gbɔ. Danyo. Mevava mea. Yo, akpe akpe míawoe edo ɖe mía ŋuti etrɔ ya. Ale be abe ale míenya na míaƒe France fialagã le afia yi ke nye da enyo ye le afi ma ta egbɔna kpuie ta hafi wòava enya aɖe le Mama Veroshi be yeagblɔ kple Attorney Cyrus ta ke Mama Vero mereko ata dze gɔme hafi ne Attorney Cyrus nage ɖe eme ne da enyo na ava akpe. Oh, mereku ne le nema ke mereku na de ɖeka me na mia. Míaɖo ɔƒe Yo. ɣe ɖeka hafi agbɔ. Yo, akpe ke míaƒe nukpɔlawo kple nyaselawo míegbɔna kpuie abe ale míenya Siana Convention egbɔna alo Siana takpekpe egbɔna. Enye takpekpe yi ke dzɔna eƒe sia ƒe me. Ale be ena ʋegbetɔwo katã woƒona ƒu tso xexea me godoo. Me yiwo le America kple Canada, Ghanatɔwo, Togotɔwo, Benintɔwo, Nigeriatɔwo. Amewo tsona English yevuwo de, France yevuwo de kple tɔwo katã wovana afi ya tso xexea me katã. Ta míebe míaƒo boblododo, woƒe boblododoa ne míaƒoe na mi. Ta míetrɔtrɔ gagbɔ kpuie. Yo, akpe na mi ke ye me. Hello! On behalf of Siena, in collaboration with the Ewe Association of Washington DC Metro Inc., it is our honor and joy to welcome you to Ceana 2026 Convention. We are proud to host this historic gathering in the heart of Maryland, and we are ready to take it to a whole new level. With bold vision and unwavering commitment, we are elevating excellence in every detail, ensuring that Ceana 2026 will be unforgettable. This year's theme, Preserving Culture, Inspiring Generations, is more than a slogan. It is a promise, a promise to honor our heritage, empower our youth, and unite our global Ewe family in purpose and pride. For decades, Ceana has been the heartbeat of a people determined to celebrate their roots and shape their future. From the vibrant rhythms of Agbadza and Bobobo to the quiet wisdom of our elders, every convention has been a living tapestry of tradition, unity, and vision. Join us from September 3rd to September 7th, 2026 at Bethesda North Marriott Hotel, Maryland. Come ready to reconnect, to rejoice, and to raise funds to help build our Eweland. This is your moment. Register early, volunteer your time and talents, give generously to fuel the future, and most of all, share the message. Let the world know that Ceana is not just alive, it is thriving. Together, we preserve culture. Together, we inspire generations. Together, with the Ewe Association of Washington DC Metro Inc., we build Ceana 2026. Join us to make history. Ceana 2026. Honor the past, empower the future. Visit www.ceana2026.org for more information. See you there. Ceana 2026. Yes. Welcome you. DMV. Yes. Ceana 2026 DMV will welcome you. Thank you. Akpe akpe miawoe zɔ miawoe zɔ miawoe zɔ. Eh, eh, ke meɖe ku abe ale ke ŋdɔdodo míegblɔe enea, míeyi ge ɖe míaƒe nusɔsrɔ̃ dzi. Attorney Cyrus, leke nya ɖe le asiwò akɔe da ɖe eme hafi mía ayi dzia? Alright. Yeah. Míayi dzi. Abe alea ke míegblɔe na míayi dzi mía mía gbeɖiɖiwo, eʋe gbeɖiɖiwo kple eh, nu yiwo kɔ gaƒo ƒu wɔ nye nya ɖeka míayɔ nya blibo, nya blibo. Ta nu mawo míebe míate ɖe eŋu. Míewɔ a nyitsɔ va yi. A kple bu. Míewɔ a kple bu eye míekpɔ nanewo va yi. Fifia egbea míeyi dzi yi ge kple a kple d. A d abe a d a ke míekplɔ ada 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 ne míetso nu bubu aɖewo kpe míate akpɔ adaɖi, ademe, a ada. Míakpɔ gbeɖiɖi bubu aɖewo tso afi ma keŋ wòanye enu mía agblɔ. Ta nu kae wò hã nèkpɔ? Ta enyo. Ok. Bonsoir, bonsoir, chers auditeurs, chers spectateurs. Nous vous remercions encore une fois pour votre présence ici. Nous allons ensemble étudier notre langue éwé. Comme vous le savez, on a déjà vu les alphabets en éwé et l'autre fois, nous avions commencé par utiliser les consonnes et les voyelles pour en faire des mots que nous connaissons. Certaines personnes connaissent certains mots. Aujourd'hui, nous voulons composer ces mots-là pour aider ceux-là qui veulent apprendre éwé et aider ceux-là qui veulent perfectionner leur connaissances en Éwé et ensemble, nous allons apprendre Éwé. Merci beaucoup. Et comme vous le savez, on a utilisé AD il y a de cela 2 semaines. Aujourd'hui, nous voulons utiliser AB, AD avec les voyelles et certains consonnes pour en faire des mots. Merci bien, merci. Encore une fois, merci. Léa, ne nya ɖeke meli o, ke mate akɔ ade ƒe enya gbe yiwo mi kpɔa, kema míadze gɔme kpakple ade. Ke ne mi kɔ a kpe ɖe eŋuti le vowelwo domea, ke mi kpɔ ada ada míate gblɔ adatsi. Adatsi abe no mi be míaɖa akplẽa, mi ƒona ada adatsi akɔkɔ ɖa akplẽa. Woƒo ada na akplẽ ɖaɖa. Evelia, míatsɔ ko be le nuɖuɖuwo me ema ada adatsi, ademe, adzibolo. Le enu yiwo nye abe object wo mea, woyɔna nane be adzagba. Nyemenya ne ame ɖe nya nu yi wònye o. Adzagba. Wogblɔna be sika kple adzagba. Le eʋe ƒe akpa ɖewoa, ne wo agbadza ɖu ga, ne ŋutsuwo sa avɔ ɖe alia, ameawo yɔnɛ be adovɔ. Wosa adovɔ. Nyemenya ne le fi sia fia nenema woyɔnɛ mɔ. Ke migakpɔ adoboxɔ le afi aɖewoa, woyɔna anyixɔ be adoboxɔ. Ke kple ya mekɔ gbe na sister kpakple Mr. Cyrus ne enya ɖe le wo sia woagblɔ kpe ɖe word mɔ ŋu. Akpe. Míadze Okay, gɔme so kple Cyrus. nuɖuɖuawo, ademe, Eye adatsi. tɔgbɔ. Mara Okay, na nyɔ fo Cyrus ne gama kple English tɔ. Okay. Wɔyi dzi nye mekpɔe. For Cyrus, okay. Mayi dzi kple French alo loko. Eye ata gblɔe ɖe French me. Okay. Ma ta va ɖe eʋegbe kple English a. Ok. On vient de composer le mot en utilisant AD et on a ajouté A. Ça fait Ada. Un Ada, Ada. Quand nous voulons faire la pâte, on fait une sorte de bouillie avant de préparer la pâte. Donc, on appelle ça Adachi. Adachi. On a Adachi pour préparer la pâte. On a une sorte de un piment qu'on appelle adjibolo. C'est gros comme ça, on utilise ça souvent pour en faire la soupe, soupe pour manger du foufou. So, c'est ce qu'on appelle adjibolo. On a adémé, les Anglais l'appellent jute leaf. On utilise ça pour préparer, si nous voulons utiliser vegetable, right? C'est ça, adémé. Beaucoup connaissent ça. Donc, pour les objets, je crois, on appelle Adjagba. Adjagba doit être un métal. Je crois que c'est le bronze, quelque chose comme ça. Et Adovɔ, c'est quand on utilise le pagne, quand nos parents veulent danser, et ils ont spécialement pour les hommes, ils prennent le pagne de leur femme et ils mettent ça sur leur hanche pour danser. Ils appellent ça adovɔ. Je ne sais pas si c'est généralisé dans toutes les régions de Éwé, mais il y a certains qui appellent ça adovɔ. Et adoboko, les cases en mur, adoboko. Merci, merci, sister. À Akpe, vous l'antenne. Akpe, akpe, akpe. Ya doctor akpe, wo hã woe nu gɔme ɖem na mi. Ok, abe ale yi ke nye ekpɔ le whiteboard dzia, Danyo ege ɖe eme na mi vie kple gbeɖiɖi yɔ alo nya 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 ƒuƒu yɔ nya ƒuƒu ada ademe adibolo agbadza adzagba adzagba ada ena míenya be ada menye o doctor menye ada tears o ada yi ke woƒo nane akplẽ eɖe akplẽ naƒo dzogbɔvi ma míeƒona kɔ eɖe akplẽ ɖi vevietɔ wɔ kplẽ ehe ye míaƒe nufiala be yenye gbeɖiɖia gbeɖeku medea Woƒo ada. Danyo me Woaƒo ada na aƒo ada. Akplẽ, aƒo ada. Hafi na ble agbadza adzagba dzonue alo no be adzagba nu xɔasi wònye nu Dzonuea? Mía dzilawo si ehe kesinɔnu wònye ta ne wova dzagba enye ŋkɔ ne dzonu aɖewo hã ye egɔme nye nu xɔasi. Ke adovɔ alo dovɔ ya wosana ɖe alia enye avɔ yi ŋutsuwo sana ɖe ali le ʋuƒoƒe gake be wòatsɔ avɔ ɖeke ko asa ɖe ali le aƒemea ye woyɔnɛ be sa ɖe ali ta ele vovo ne xema ta ne ame aɖe si ɖe bubua sa ɖe ali le vovo ne ado adovo ŋka adovɔ Dovɔ. Eye vevietɔ ŋutsuwo sanɛ wowɔna goɖo ɖe akpa ɖeka nɔ wokɔ ɖuna ɣe le eʋuƒoƒe ta ema míega ayi ebe Adobo. Adoboxɔ. Adoboxɔ ye míenyena anyixɔ míekpɔnɛ le etsã simiti mayɔe be aleke simiti mebɔ o. Eye míekpɔ anyixɔwo bɔ gake fifia ŋkuʋuʋua va wɔe be anyixɔ mega ebɔ tututu o. Eme ɖo fana nyuie. Nye ame yiwo nɔ eme kpɔ míata ɖi ɖe asi be eme ɖo fana mehiã na air condition o. Eme ɖo fana nyuie ŋutɔ. Ke ye nye adoboxɔ. Ne mi xlẽe hã ame yiwo mewɔ ɖeka aɖe yiwo ne mi xlẽ Biblia hã míesenɛ le eme. Ke maɖe gɔme ɖe yevuawo ƒe gbe me. Tony Cyrus le backstage ke ne eva va mía ana wòaɖe hema ŋu gake ma ayi afi ma gbɔ. We are adding A and D, which is A D. A and D plus any vowel or consonant to make a word. Yeah, that's what we are doing today. So she's adding A, D, A, and A plus D plus A, and it sound Ada, Ada, Ada. E in Ewe, We when we are cooking akple, we have a you prepare a soup with corn flour, a pap, a, not a soup, a pap with corn flour, and then you add more flour to make the awokplen. That is called ada or adachi. You can add the ngochimagbajeshi, which is that sound in the nursery. You can add it and then it sounds ada. So, and ada can sound a different thing, like someone being wild is ada. If someone is wild, look me, it was ada lemoni. Yes, ada. It means two different things, so many things because of language differences or ethnic differences. We have that. And she mentioned Ademe. Ademe is also one of the jute leaf that we use to prepare soup. And that one too is A, D, E, M, E. We come together, we get Ademe. And we have Adama as one of the months we spoke about earlier on. Adama is the same word that can give us Adama. We have Ajibolo. Ajibolo is a sweet pepper. The sweet, the very beautiful bold pepper we have that is mostly in our land. I don't think I've seen Ajibolo here. So it's, I may say it's sweet pepper. Okay. We have Ajagba. Ajagba means precious stone or precious bead. It's a name of one of our traditional precious beads. We call it Ajagba. And Ajagba simply means precious. So when someone calls you are my Ajagba, that means you are my precious one. Okay. She said Adovo. Adovo is the cloth that the men tie around their waist when they are dancing. They are about to dance our traditional dance, the big one. Then they tie it, they wrap it around their waist. They have some sash around it, and they call it adovo. It's different from taking 2 yards of fabric and tie it around your waist. That one is sarali. It's a different thing. So the two things are two different things. Okay, thank you. Then she continued with adoboho. Adoboho is is it how do we call it? Clay house, clay house. Doctor, help me here. Is it clay house? Yeah. Should be clay house, eh? Yeah. Yeah. Because touch is a boho. The clay house. They built the house that is built out of clay or mud. It's called adoboho or aniho in our language. So these are the little ones I can touch on. So we have Ada, Adachi, Ademi, Ajibolo, Adagba, Adovo, and Adobuho. Thank you. Okay. Is that? Yes. Yeah, Paloma did. Gogo. Okay. Yeah, you did. But elãwo yiwo ke ŋuti míeke ɖo le adea zazã me. Ne enukpɔlawo kpɔ bubu ɖe woate akɔe kpi na mi. So far ame eve koe ma mi identify gbɔ. Adadi, Adadi, le chat, Adadi. Evelia nye adevu. Avu yi ke kplɔna adelawo yina adegbea, woyɔnɛ be adevu. Adevu or chien de chasse. Adevu. Ta ne nukpɔlawo nya bubu ɖe yi ke woke ɖe lã ɖe ŋu yi ke nye adea ke wone kɔe kpi na mi fa loo akpe. Ok, Sawa woayi dzi. gbele gbɔ. Eh. Oh, evɔa? Eh, woame eve koe ma mekpɔ le lãwo me. Adevu kple adadi. Oh, ok. Nyemese adadia gɔ̃ hã. Aha, Ok. adevu kple adadi Dadi. woame eve koe ma mikpɔ le lãwo me. Eh, dadi, dadi, afi aɖewo dadi a meva nɔ. Dadi. Ah, afi aɖewo gblɔna be adadi. Gake, eh, ok. Abe kɔvietɔwo fia wogblɔna be adadi. Aha. Wo intonation na koe eh, ame aɖewo gblɔna be adadi. Eh, eve, eve is very broad. Hadzila aɖe gblɔ be every 1 kilometer is another language. Ta eyi ne míada gayia egatsɔ ame eve kpi adevu, adevu, which means wild dog, wild dog. Adevu, and it's like a guard dog that you take. Is trained to take to for hunting, right? Yeah. Yeah. These are dogs that are trained to take for hunting. And any dog that is wild can be called adevu because it's wild. So ade means wild, adevu. And then daddy or adadi, depend on the area of the land where you are coming from. Then, and she said, is it Kovie? Do you say Kovie? Eh, Togo area ma, Kovie, Yeah. le tɔmɔ gblɔna be adadi. Mission tɔvɛ adadi. Kovie, Mission tɔvɛ. Kovie will say, Adadi. people from Kovie will say Adadi. No. But as for that, that pet has so many names in our language. Cat. It Gake, has a lot. Obe, o have we standard written, so there is a standard written one. Just like the way that, for example, we say Achi in some parts of Everland, but the standard one is Ati. If you Ati. want to write it, it's Ti. ATI instead of Ati. ATSI. We have the standard form, and then we have the spoken form, which varies from place to place. Okay. But Thank you. Thank you, boss. Attorney Wezo, Baba no. Yeah. Mie mie dere nu. Mie wo nyekpo ada adachi yi ke míeƒona hafi ɖawɔ kplẽ ɖe. Míekpoe, míekpo ademi, míekpo adzibolo, míekpo adzagba, míekpo adovɔ yi ke nye avɔ gã ma ŋutsuwo sana ɖe ali nɔ ɣe ɖum ɖi. And then míekpo adoboxɔ yi ke nye anyixɔ. Míekpo adevu yi ke nye wild dog. Míekpo adadi alo dadi alo todzro, amenyaglo. Josephine, Joseph, amekɔmenui, eƒe ŋkɔ ɖewo sugbɔ zã. Míekpo lãvi ma, ne míebe ame aɖe hã ganye bubu nɛa, ɔkoe vɛ. Ye ma megblɔ be míaƒe nusɔsrɔ̃ Ɖo yi míege ɖe adagana me ne ʋegbea. Ta ne míetso lãvi ma ƒo da ɖia, ŋɖikpo ŋkɔ yiwo katã le esi ɖa, Aƒetɔ Dadi, Aƒetɔ Joseph, Aƒetɔ Adadi, Aƒetɔ Mekɔmenui, Aƒetɔ eh, nka me meyɔ ɖewo hã va yi fia. Joseph, Josephine, eŋkɔwo le esi zã. Aha. Todzro, ne eva ga ƒe kpa dzia, Todzovi. Ɛhɛn. Ta ŋkɔ ɖewo le esi zã. Ta eye I think be míatrɔ vie míagava alo ayi français me na mi gbɔ fia. Ok. Once Comme, doctor gets us ready. Ok. On vient de parler des animaux qu'on peut trouver en utilisant AD et les voyelles. Donc, on a trouvé Adadi, le chat, et Adevou, chien de chasse. On voulait demander à nos spectateurs si parmi vous, vous trouvez un autre mot pour un animal en utilisant AD, vous pouvez nous les suggérer. Merci, merci beaucoup. Merci. Après, c'est ça. Après le mien, Ok. bon. Ke míaƒe nukpɔlawo, nyaselawo, toɖolawo, nusrɔ̃lawo, míagadzi be míatra afɔ vie elabe míaƒe wɔna ya etso Siana Radio gbɔ. Ke ne míeyi dzia, Siana Media, ame vovovowo le wɔna yawo me. Míese jazz va yi, ŋdia míewɔ lãmesẽ nu yiwo míegava wɔ bɔbɔbɔ tso Authentic Mama gbɔ. Míe eva ɖo mi va mísrɔ̃ ʋegbe. Ke etsɔ hã egale dzi ye nye Culture Afrique. Ta míaƒe wɔna ya mía míafɔ kɔ ge ada boblododoa da ge ɖe ŋɔ dzi na mi. Gake migaŋlɔe be be Siana ŋutɔ azã ɖu ge ƒe ya me. Azã le Washington DC. Ne meŋlɔ ŋkɔ haɖeke o, wò ŋkɔ ne yi gbalẽ ma me na awɔ reservation na afi yi dze ge nàla. Ne míegbɔ wonye ya gblɔ ge ɖe français me, wogblɔ ge ɖe English me ne miase. Akpe na mi. Doctor? Akpe na mi, akpe na mi, míawo le dɔ dzi. Ke míegbɔna kpuie ale be mía ɣeɖuɖu aɖe kpɔ ge fia. Ɣeɖuɖua ŋkɔe nye Adzogbo. Ee, Adzogbo. Gadzo ale be míekpɔ ge ɣeɖuɖu geɖewo le ʋegbe me. Ewɔ zi geɖe agbadza kple bɔbɔgbɔ koe míenya gakea bubuwo hã li. Ale be heya eŋkɔe nye Adzogbo gadzo ta kpɔe ɖa ne míetrɔ gbɔ ko la ne mía ayi ɖe edzi. Ta míeda akpe na mi be mie edo ɖe mía ŋuti etrɔ ya efie ya alo ne le Asia ŋdi ya elabe míaƒe nukpɔlawo tso teƒe vovovowo ta akpe na mi. Yo ke mereku mia agblɔ ne me yiwo ke mose ƒe gbɔ miagblɔ kpuie abe aɖabaƒoƒo afã aɖe ne amewoa nu ya ke míegblɔ be egbɔna. Ne Okay, meyo attorney. Français gbe kple English gbe tɔ. Danyo yi gbã ne eƒo attorney. Ehã, okay. Yeah, so Doc is saying we're going to be having an interlude, and he's going to be playing a music and dance that they call Adzogbo or Gadzo. Most often in ever when they talk about music and dance, all we know is Agbadza and Borborbor. That those are the two most popular. Agbadza being from the southern Ewe land, which is Ghana, Togo, Benin, and Borborbor is from the northern part of Ewe land. There, he's introducing us to a dance that is not popular there, just for let to let us know that we have different kinds of dance in Ewe land, not just Agbadza and Borborbor alone. Thank you. Ok, comme vous l'attendez, nous avons l'intermède et nous allons jouer une sorte de musique qu'on appelle Adzogbo, qui n'est pas tellement familier. Ça se joue au nord de Eweland. Donc, prêtez attention à Adzogbo ou Gadzo. Merci beaucoup. Akpe, akpe. Yo ta míeyi Adzogbo kple Gadzo míava ɖu ga míagbɔ. In this our Neho. area, let me say, in Ghana, they normally refer to it as Atimavu. Yeah, so we have so many beats on it. We are going to use it to perform. We have dance moves that we are going to display on the same at Adi Davi that we are calling to as well. Then this dance is going to move with Adzogbo, which is normally performed by the Ewes in the southern sector, Togo, Benin, even up to Nigeria, they also perform Adzogbo. Thank you very much. Relax and enjoy yourself. Thank you. Akpe. Wow. Akpe. Bo, míatɔwo míawoe zɔ. Míaƒe nufialawo ɖe, míawoe zɔ, míawoe zɔ, míawoe zɔ. Egbe míegate ɖe egbɔ A, B, D, R. Ale be mía míaƒe vowels kɔme me dem yi ke nye míaƒe gbeɖiɖiwo. Míekɔ wo dem. A, O, U, Ɔ, Ŋ. Míekɔ wo kpekpem ɖe consonants-wo ŋu be míawɔ nui. Gake mía A kple D zãm abe gɔmedzedze ne nyagbe ɖe sia ɖe yi ke míagblɔ va. Alo míaƒe nufiala gã. Enya le eme. Aha. Aha. Ta mía míegatete ge ɖe egbɔ esusɔ vie ga hã lé mí kloe gake míaƒe Englishwo kple míaƒe Francewo woage ɖe eme na mí ko ke míedzo. Míesrɔ̃ ada alo adatsi, ademɛ, adzibolo, adzagba, adovɔ, adoboxɔ, adevu kple dadi alo adadi. Emereku. Míayi dzi kpakple ŋkɔwo, ŋkɔ yiwo mi identify, ŋkɔ yiwo míekpɔ ye míetsɔ A kple D, D kpe ɖe vowel-awo ŋutia. Míkpɔ adzo, adzotɔ, adzowa, adela. Ke ne míaƒe nukpɔlawo kpɔ ɖe, woate akɔe kpii na mí faa alo akpe. Okay. Attorney. English or no, Kwenami. So what our sister is saying is that Sister Angel is saying that today we're looking at the letters A and D, putting them together and to see the words that, and a lot has been said about it. But right now, she's trying to look at some names that come out of AD or start with AD. So she did mention of Ajowa. Ajowa will be somebody that is a girl that is born in on Monday. Ajo. So Ajo or Ajoa, you know, she also mentioned Abela. Then she threw a challenge that if our listeners have other names that start with AD, you can put it in the chat, then we can read it together. Thank you. Akpe, akpe, akpe. Míayi dzi, míada nu yiwo kpɔ na mía Okay, so egba. earlier on too, there was something they were talking about that I didn't have to say it in English, or I didn't. That was they were talking about Adadi. Adadi is cat, and you were saying that depending on where you, which part of where land you come from, it may be mentioned differently. Like our mother Veronica said, in Tongu land, they call it Tojo. So if you hear Tojo, it means Adadi, it means cat. That Adadi is cat. But the most popular Tojo, name Tojo or is Tojo Joseph is or is Josephine, yeah. as she said. So she also said that in Eweland, like 1 kilometer can mean a whole different language. Like the way they say the thing will be different. But as we know, this is also the same thing in other languages. That is what they call synonyms. Synonyms is word that are similar in meaning. So if we have Adadi cat, generally the Tongues call it Tojo. It's understand to mean the same thing. So that's a synonym. Okay. And people call it Joseph. So Joseph is also Adadi or cat. Even though somebody will say, oh, that is an English word or that's a word coming from the Bible. But we know that in present day, the English language is still evolving. They are still adding words, words that originally were not part of English language, especially in these days of AI, it's a lot of words that have been added. Yeah, so I'll yield to them to continue. Thank you. We call it Amakomanui too. Ok. Pour nous, pour nous, la personne qui est née, une femme qui est née un lundi, en éwé, on l'appelle Adjo. Et si vous avez déjà Adjo dans la maison, vous pouvez appeler le second Adjo, Adjoto, Adjoa. Et nous avons le chasseur qu'on appelle Adela. Oh non, yeah, Adela, c'est le chasseur. Donc, ce sont des noms qu'on a identifiés en utilisant AD et les consonnes et les voyelles. Donc, on a Adjo, Adjoto, Adjoa, Adela. Si vous avez trouvé un autre mot qui a commencé avec AD, et vous pouvez les proposer. Merci beaucoup. Yo, akpe, akpe, akpe. Míada egayi dzi be míatso A de akpɔ ŋkɔ yiwo ke A kple D edze wo gɔmea. Ekpɔ adzo, adzotɔ, adzowa, adela, aha. Adzo nye ame yi ke wodzi dzo ɖe agbe vevietɔ nyɔnuwo ta tso tokɔ alo gbeɖiɖia ƒe akpa yi ke nètsoa, eyi ŋutie ŋkɔwo dona ɖo ta akpɔ dzo le afi aɖewo, akpɔ adzotɔ le afi aɖewo ye nase adzowa le afi aɖewo. Ŋkɔ ma ɖeka koe nyɔnuvi yi ke wodzi adzo ɖe agbe. Ke adela enye ame yi ke dena adegbe ava wu lã akɔ gbɔe. Ta míegbɔna míaƒe nua egbea ƒe nu yiwo kpɔ ge ase ɖe afi ya. Nye mía nɔviawo ɖe eme ɖe English gbe me koa. Egbãtɔ hã míaƒo tu ɖe afi ya. Nu yiwo katã míesrɔ̃ kpuie koa, egbea míesrɔ̃ A, D. Nàtsɔe akɔ wò ŋkɔ alo akɔe wò nyagbe alo atsɔe wò nya ɖeka alo nye nane ƒe ŋkɔ alo gbeɖiɖi aɖe. Ta míekpɔ ada, adatsi, ademi, adzibolo, adzagba, adovɔ, adoboxɔ, adeʋu, adaɖi, adzo, adzotɔ, adzowa, adelã. Nu yawo nye nu yiwo ke míekpɔ le egbea ƒe ŋkekea me. Ta nyaselawo, nukpɔlawo, míaƒe nusrɔ̃lawo, ne míaƒo Cyrus ƒo ta na mí le English gbe mea, ke Danam able to nɛ ale be aƒetɔ Dr. Wɔnyo míawo mi captain in the boat ana awu nu na mí kple gbeƒãɖeɖewo koa ke míewu egbãtɔ hã nu akpe na mi. Mereko míakɔ o nia last word a ne ame ne he adodo ne ni mesrɔ̃ ɖeke ɖeke hã ahe adodo míakɔe wu nu loo. Be careful. Ahe adodo. Akpe na mi. Akpe. Adodo, dzigbɔɖi, dzidodo. Akpe. Adodo. Akpe. Okay. Akpe. Atɔni. Okay, doctor. Yo. Yo, akpe, akpe na mi. Miawo le dɔ dzi. Ta míaƒe nukpɔlawo kple nyaselawo. Eye akpe na mi be miedo ɖe mía ŋu gbã. Míeda akpe na Mama Vero, da enyo Atenisarus abe wofia nua mi egbea ene. Ta abe ale miekpɔe ene egbea míewɔ wokɔ a a kple ɖe ale be wokɔ enya ŋɔŋlɔ bubuwo kɔ kpe ɖe wo ŋuti. Ale be ne miekpɔ dziaƒo afia, miekpɔe be míaƒe ʋegbe ŋɔŋlɔdzesiawo nye ya wo katã wole afia. Ale be míekpɔ li míekɔ kɔ ƒo ƒui ta akpe na mi. Ta ke ye ma mía agbli ɖe afia egbea. Yo ke míaga ado go. Meɖeku enya bubu aɖe gale mía sia. Da enyo Atenisarus kple Mama Vero. Míada akpe na míaƒe nukpɔlawo ke merci bien, merci. Faut utiliser le dernier mot, de faire attention. De faire attention. Merci beaucoup et à la prochaine occasion. Merci bien. Akpe, akpe, akpe. Ta abe ale mía nɔvia gblɔe na be mía hadodo. No be na hadodo efia be na ƒo dzi ɖi. Nahe naƒo dzigbɔɖi, ƒo dzigbɔɖi. Ehadodo. Eye ta mi ƒo dzigbɔɖi. Wɔ nuwo nyonyo ge vivivivi. Ya. Mía awu nu ɖe afi ya kple míaƒe gbeƒãɖeɖewo Siana. Siana Media nye ya. Ale be egba eƒe ya mea Siana le Washington DC. Ale be ne meŋlɔ ŋkɔ haɖeke o, eke ne ese míaƒe boblododoa, nayi ka dzi siana.com. Is it dot com or dot gov? Doctor, meku Yo, ke numa na mi míagbededitɔ. Miracle. Or siana.com or siana.org. Ta míaƒe online alo míaƒe website a ye nye siana online dot org, sianaonline dot org. Ne yi afi ma koa, ekɔ ga yi ɖe míaƒe ekpea dzi. Ale be míeda akpe ne efo Prince Diamond ele mía dome egbea eŋlɔ nuwo ɖe kpea dzi. Ale be ye ma gaŋlɔ ɖe afi ma be aɖe nyo adzoyi ade Adewualo. Ye adewualo. Adewualo. Adewualo eya. Ye akpe akpe bena do ɖe mía ŋuti kple me yiwo katã meŋlɔ naneke ɖe afi ma o hã míeda akpe na mi. Akpe, akpe, akpe. Yeah. Yo, Ne ame aɖe ko nane Mele miagate yɔ word na ma maŋlɔ ɖe fi ya da ɖi for adenyo reference. Adenyo. Adzoyi. Adenyo. Adenyo. Okay. Adenyo. Adzoyi. Ajoyi. Ajoyi. Adzoyi. Adzoyi. Okay. Okay. Dzi geɖea woŋlɔnɛ ʋ with the mia ʋ. Nu ka ye woyɔna nenema? No, ŋkɔ ya Ame ŋutɔ ŋkɔ ya. adzo. Ame ŋkɔ ya. Okay. Ajoyi. Okay. Adewu alɔ. Okay. Adewu alɔ. Okay. Akpe, akpe, akpe. Yeah, ta mi medzi be magblɔe nye be ne ame aɖe nye bubu aɖe abe ale yi ke míaƒo ŋlɔ nua na mía, ne de ɖe míaƒe gbasa me faa. Ne ɖɔɖɔɖo aɖe li alo nane míakɔ kpui alo míaɖe nane le me hã, míelɔ̃ faa be nàkɔe de gbasa me na mí. Ee, akpe na mi. Akpe wo gbogbo miawoe gava dɔ wɔ ge, miawoe gadɔ hã wɔ ge. Ke Siana ƒe nya le vevie miava ŋlɔ ŋkɔ ne miakpɔ nu yi ƒe dukɔ wɔwɔm nyitsɔ míeno Ghana. Ghana menye nya vie dzɔ afi ma, nu gã woame adre dzɔ. Wova commission teƒewo eɖu azã, wodzo ga gbogbo aɖewo na mí be míadzre Siana ɖo. Ta Siana kpuie kɔ ʋeviwo naƒo ƒu adzo nu atu wo de du ɖo yiƒe nu ko nye wɔm míele. Ee, gake ne míedo goa, míeɖua nu, míenoa nu, míeɖua ɣe, míekpɔ dzidzɔ. Ta nu ma tae ko wònye azã míeɖuna ɖo. Ne menyoa, alea míaƒo ƒu akpe asi atu ado alɔ ame yiwo le hiahiã me le mía de nyigba dzia yiƒe nu ko wònye. Menye nu bubu aɖeke to xexema o. Doctor, okay, we are in your hands. 506. O akpe ke míaga ado go akpe na mi katã be miedo ɖe mía ŋuti. Efia ale be ne me subscribe alo eŋlɔ ŋkɔa meɖe ku nayi ave aŋlɔ ŋkɔ elabe ŋkɔŋɔŋlɔ alo subscription a mefa aɖeke xe ge o. Gake nu yi ke dzɔ ge nye be nenye be ne subscribe alo ne eŋlɔ ŋkɔ ne yi ɖe YouTube alo Facebook ko la, ne nya eka asi teƒe aɖe koa ke nu yi dzɔdzɔ ge nye be ɣesia ɣi nenye be míekɔ nane do goe, míegbɔna wɔna ɖe na wɔ gea, wonana ge nanya ta woe ame ŋkutawo nye ge yi ke woana nanya gbã hafi enua nava do go na ame sia ame nakpɔ. Ta nenema wòle ema ta eho aɖeke mele eme be nàxe o. Ta xema abe ale wogblɔnɛ enea, English yevuwo gblɔnɛ ele free ta ye ma akpe. Yo. Ke míekpɔe se afia. Enyo. Bye bye. Míedo gbe na Ghanatɔwo loo. Merci, merci, merci beaucoup. Yo. Merci, à la prochaine. Merci bien. À la prochaine. Prochaine. Yeah. Awo migblẽ na bosanu be awo vlo nɔviwo. Migblẽ na satana be awo vlo nɔviwo. Migblẽ na bosanu be awo vlo nɔviwo. Migblẽ na satana be awo vlo awo vlo awo vlo awo vlo awo vlo awo vlo awo vlo. Migblẽ na bosanu be awo vlo nɔviwo. Migblẽ na satana be awo vlo. Awo dzokatɔ dzodzo nyanyanya ɖela Yesu ɖe gbe. Dzokatɔ dzodzo nyanyanya. Dzokatɔ dzodzo nyanyanya ɖela Yesu ɖe gbe. Dzokatɔ dzodzo nyanyanya. Awo migblẽ na bosanu be awo vlo nɔviwo. Migblẽ na satana be awo vlo. Awo migblẽ na bosanu be awo vlo nɔviwo. Migblẽ na satana be awo vlo awo vlo awo vlo awo vlo awo vlo awo vlo awo vlo. Migblẽ na bosanu be awo vlo nɔviwo. Migblẽ na satana be awo vlo. Dzokatɔ dzodzo nyanyanya ɖela Yesu ɖe gbe. Dzokatɔ dzodzo nyanyanya. Adzetɔ dzodzo nyanyanya ɖela Yesu ɖe gbe. Dzokatɔ dzodzo nyanyanya. Awo migblẽ na bosanu be awo vlo nɔviwo. Migblẽ na satana.